Сывлӑх сунатӑп, ачасем! Ырӑ каҫ пултӑр, Илемпи! Салам, туссем! Итак, продолжаем знакомство с новыми словами. Ҫӗнӗ сӑмахсемпе малалла паллашатпӑр. Иртнӗ урокра эпир сирӗнпе тискер чӗрчун ячӗсене вӗрентӗмӗр. Паян малтан ҫав сӑмахсемпе предложенисене аса илсе ҫирӗплетсе хӑварар. На предыдущем уроке мы с вами познакомились с названиями диких животных. Давайте вспомним их и закрепим. Ачасем, эсир вара Илемпи хыҫҫӑн каласа пырӑр. А вы, ребята, повторяйте за Илемпи. Ку мулкач. Мулкач сӑрӑ тӗслӗ. Вӑл кишӗр юратать. Ку тилӗ. Тилӗ хӗрлӗ сарӑ тӗслӗ. Вӑл шӑши юратать. Ку упа. Упа хӑмӑр тӗслӗ. Вӑл ҫырла юратать. Ку пакша. Пакша хӗрлӗ сарӑ тӗслӗ. Пакша мӑйӑр юратать. Ку кашкӑр. Кашкӑр сӑрӑ тӗслӗ. Вӑл какай юратать. Ку чӗрӗп. Вӑл сӑрӑ тӗслӗ. Чӗрӗп кӑмпа юратать. Маттур эсӗ, Илемпи, эсир те маттур ачасем. Илемпи, иртнӗ урокра эпир ачасемпе сӑвӑ та вӗреннӗччӗ вӗт. Атьӑр ҫав сӑвва та аса илсе ҫирӗплетсе хӑварар. Давайте вспомним и тот стих, который мы изучили на прошлом уроке. Мулкач ҫиет купӑста, ик хӑлхине вылятса. Ак ҫапла, ак ҫапла, ик хӑлхине вылятса. Ачасем, вӑрманта тискер чӗрчунсем ҫеҫ пурӑнмаҫҫӗ. Унта кайӑксем те пурӑнаҫҫӗ. Паян эпир сирӗнпе шӑпах кайӑксемпе паллашӑпӑр. Ребята, в лесу живут не только дикие животные, но и птицы. Вот сегодня мы с вами и познакомимся с названиями этих птиц. Будьте внимательны, тимлӗ пулӑр. Илемпи, ку мӗн ятлӑ кайӑк? Ку ула курак. Это ворона. Вӑл пысӑк е пӗчӗк кайӑк? Вӑл пысӑк кайӑк. Ку мӗн ятлӑ кайӑк? Ку ҫерҫи. Это воробей. Вӑл мӗнле? Вӑл пӗчӗк кайӑк. Ку мӗн ятлӑ кайӑк? Ку чакак. Это сорока. Вӑл мӗнле? Вӑл пысӑк, маттур. Ку мӗн ятлӑ кайӑк? Ку уйӑп. Это снегирь. Вӑл мӗнле кайӑк? Пысӑк е пӗчӗк? Вӑл пӗчӗк. Ку мӗн ятлӑ кайӑк? Ку улатакка. Это дятел. Вӑл пысӑк е пӗчӗк? Вӑл пысӑк. Ку мӗн ятлӑ кайӑк, Илемпи? Ку кӑсӑя. Это синица. Вӑл пӗчӗк е пысӑк? Вӑл пӗчӗк. Ку мӗн ятлӑ кайӑк? Ку ӑсан. Вӑл пысӑк. Это Тетерев. Маттур, Илемпи. Кала-ха, Илемпи, кайӑксем мӗн ҫиме юратаҫҫӗ? Кайӑксем ҫырла, йывӑҫ вӑррисем тата кӗрпе ҫиме юратаҫҫӗ. Птицы любят есть ягоды, семена деревьев и крупу. Ачасем, каласа хӑваратӑп, ҫак кайӑксем яланах пирӗнпе пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Ӑшӑ енне вӗсем нихӑҫан та каймаҫҫӗ. Ребята, я отмечу, что эти птицы не улетают в теплые края, постоянно находятся с нами рядом. Кӑшт вӑхӑт иртсен эпир сирӗнпе каллех тӗл пулӑпӑр. Пӑлхар хули ҫине хӑрушӑ та вӑйлӑ тӑшман тапӑннӑ. Ӑна вӗсем ҫавӑрса илнӗ те пӗр вӗҫӗмсӗр хӳттӗлесе тӑнӑ. Анчах пӑлхарсем ҫирӗп панӑ, тӑшмансене ҫывӑха та яман. Вара тапӑнаканнисем Таврари пӗтӗм ӑсчахсемпе юмӑҫсене пуҫтарнӑ та хулана мӗнле ҫӗнтермеллине ыйтса вӗсене пӑвӑртма тапратнӑ. Анчах никамран та нимӗн те пӗлеймен. Вара тӑшмансем кашни вуннӑмӗш ӑсчаха вӗлерме пуҫланӑ. Ҫак шута пӗр чаплӑ юмӑҫӑн ывӑлӗ те ҫитнӗ. Вӑл ывӑлне сыхласа хӑварас тесе хӑрушӑ тӑшмана пулӑшма килӗшнӗ. Юмӑҫ вӗрентнӗ пек ҫар ҫыннисем хире тырӑ сапса хунӑ. Ӑна ҫиме вӗҫсе килнӗ пӗтӗм кайӑка тытса пынӑ та кирлӗ чухлӗ пуҫтарӑнсан вӗсен ури ҫине тӳкӗс ҫыхса чӗртнӗ те ирӗке янӑ. Мӗскӗн кайӑксен ҫунса каймалла пулнӑ. Анчах вӗсем хӑйсемпе пӗрле аслӑ хулана та чӗртсе янӑ. Пӗр харӑсах пиншер ҫӗре пушар тухнӑ. Сутӑнчӑклӑхпа мӗскӗнлӗхе пула чаплӑ Пӑлхар хули тӑшман айне пулнӑ. Паян эпир сирӗнпе аса илӳ вырӑнне кайӑксем ҫинчен сӑвӑ вӗренӗпӗр. Сегодня мы с вами вместо повторения выучим стихотворение про птиц. Тимлӗ пулӑр, будьте внимательны. Вӗҫсе килчӗҫ кайӑксем, пӗчӗк-пӗчӗк кайӑксем, хаваслӑн сикеҫҫӗ, пӗрчӗсем сӑхаҫҫӗ. Халӗ пурте пӗрле Илемпипе калатпӑр. А сейчас повторим вместе с Илемпи. Вӗҫсе килчӗҫ кайӑксем, пӗчӗк, пӗчӗк кайӑксем, хаваслӑн сикеҫҫӗ, пӗрчӗсем сӑхаҫҫӗ. Маттур, ачасем! Ҫакӑнпа эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. На этом мы с вами прощаемся. Сывӑ пулӑр, ачасем! Сывӑ пулӑр, туссем!